wedi gofyn I fand pres y dref o draw i'r siop chips am scampi surprise. Mae'n ag ymysgedd dda o bobl a chymeriadau yma. Heno, gawn ni weld faint o awyd sy'n na am bysgod lleol. Gawn ta, ti am ddangos mi be'i wneud efo'r dogfish mewn? Di am triad, eh? Mae jyst un beth bach yn ymhwyni, ddiogia. Mae hwn dal I symud. Jyst y nerfs, diog. Neith o jyst dal i'r igno, hon. Mae allan o'r dŵr, es oria. Ynddi. Oce, wel, os ti'n dweud, jyst nerfus. Paid e bod yn nerfus? Rwan dim fyd i'r unig un sydd wedi gweld pysgod marw'n dal I symud. Jules? Roedd y darna yma o forgwn ar fi'n mynd i'r popty. Yeah, the fish is moving, but it's dead. Dwi'n mynd i'n gwneud gynta. Di torri ffins I gyd off. O'r cefn i'r ffrynt, ie? Iawn. O, mae gennym bod math o bits yn y fo. Be mae'n iwsio bits mae gyd? Oh my god, mae dal I symud. Mae hwnna'n amazing. Ti'n o bedd e? Dwi'n meddwl oedd e'n cysgu yno. Pam? Ww, fe i'n brydwyd am bysgod yn symud. Heb bynna, bydda. Ti'n o brathu, chdi? Haid! Haid! Es y rong. Mae dal I symud! Dal I symud! Mae'n i'n ben off! A dyna fo. Hei! Dyma gyda'i sgweld os yw'n dal I symud? Dwi'n jyst yn gobeithio fod nhw'n gwerthfawr oci. Peder ydy wedi mynd drwy iddo, er mwyn cyrraedd y pwynt yma. Band, pres, porth eithwi, mae ganddo ni scampi arbennig ar eich cyfar chi. Ww! Ww, yn wir. Felly, pwy sydd yn llwglyd? Halen am unigir yma yna. Dyna fo. No, I haven't either. I'm thinking it's cod. I'm thinking it's cod. Do you think it's cod? Arbennig o fa. Ydi o? Yndi. O, dwi'n falch. Dwi'n gwybod mae o'n soft iawn. Yndi. Ond mae'n flasus iawn. Yndi. Neis? Ie. Digon o blas iddo fa. A Jess, di brofi fod o'n iawn ac yn saff I fita. Dwi am fita fo hyn hefyd. Do, ha, no. Mae o'n neis. Er mod I wedi ddal o fy hun, neu un o'n nhw. Dwi'n meddwl fod rŵan yn amser dda I ddeud wrthyn nhw be di'r surprise yn y scampi. Da chi barod am hyn? Da. Da chi newydd fita un o'r rhain. Rwy'n gwybod beth di o? Dogfish. Dogfish, morgi, ie, yeah, dogfish. Dwi'n edrych mor hyll. Dydy'n y bysgodin Dylan, ac chi? Na. Ond beth ydych chi'n meddwl o'r blas? Wel, oedd o'n neis. Ydy'r blas dal yr un mor neis ar ôl I chi weld I wyneb o? Na. Fysa ti yn dewis dogfish? Na, ddim yn y flwyddyn, na. Felly, da ni wedi newid y feddwl di lla? Ie, mae'n blas da. Dwi'n meddwl whiting neu'r cod oedd o. Ie, ges o stro. Wel, a fyna rai da, dwi'n meddwl yn do. Be sy'n braf ydy, dwi'n meddwl bod ni wedi medru newid meddyliau, rhai o'r pobol yna, am y morgi, neu'r dogfish drian, sydd, dwi'n gobeithio, na'r goelin dda ar gyfer y dyfodol, pan fydda ni falle'n gallu newid y meddyliau nhw am y ffordd maen nhw'n prynu pysgod. Dwi'n meddwl fod y dre yma yn barod am yr her. Yn yr hen warws ar lanau'r fenau, mae pobl y dre wedi dod I...